mungwirizano wathu umene tidapanga ena muli apa mmachita nkhawa tikumasuleni lero kuti nkhawa yanu ithe ndipo itheretu. Pamene tinapanga mgwirizano tinanena kuti ulendo uno atsogola ndi Dr. Lazarus Chakwera ngati torchbearer wa mgwirizano wathu. Koma kusogolo kuno Mulungu kumwambako akalola ndiye kuti amene nditi ndidzatsogole ndine kuti tidzapitenso nalo dziko lino kusogolo tikuyembekezanso atsogoleri ena amene azibwera mbuyo. Ena nkhawa kuti nanga iwe ine tikamapita kusogolo tikawina pa 23 June pano sikuti ndikangokhala vice president kokha yayi komanso ndi ministry of finance komwe ndikakhala nayo imeneyo. Chaka cha mawachi Fetereza titatsitsa timati universal subsidy ndiye kuti tatsitsa kwa aliyense, koma chifukwa chakuti alipo wena alibiretu nkang'onong'ono komwe koti akayambirepo sirufuna kuti angokhala kuti 4,000 nchakuti ayi, koma at least 1 million farmers, smallholder farmers apatsidwe Fetereza wa subsidy ngakhale tatsitsira wina aliyense koma wokhawonso amenewo ndi atsike kwenkweni. Tikuti malayi wokomera aliyense akhale wa mtundu wanji. Ndiye kuti inu amene mukuchita mabizinesi ang'onoang'ono kulikonseko ngakhale ena achita akuluakulu tili kuwaphatu pawiri. Malaisensi oti azichita mabizinesi kudulitsa akafuna kuyitanitsa zinthu koma kulipirapo usiyananso ndi imene anayitanitsira uyilipira kasanu nkatatu mtengo wa zinthu zimene ayenera kuti agwiritse ntchito kuno. Tifuna titsitse mitengo ya malaisensi ameneyo. Lero Fetereza akutula 22,000 ife tinalengeza kuti 4,495 ndiye mtengo wa Fetereza. Tsopano 4,495 ndi umene timalengeza mbuyomu, koma ndikukhulupirira kuti tipanga masamu ena masiku abwerawa tilengeze mtengo wina ofewerapo chifukwa 4,495 yonso ikukhangati ikuchulukirabe. Masamu ake amene timatha kupanga ndani kodi ndi ifeyo, ndi osati wina abwere mbodza pano titsitsa ndamalekera njutsitsa wa chaka chatha chimene tali machi ngati ali nazo nzeru zotsitsira Fetereza timutsitsa musadandaule. Pomaliza chaka cha mawachi tifuna titayambitsa ntchito zoposa 1 million. Pomaliza chaka cha mawachi ndiye kuti tapereka kapitolo kwa at least 1 million women kuti ayambire mabizinesi wawo. Tikangolowa tiyambiretu kumanga Orton Chirwa International Airport zijakanika ziji. Pomaliza chaka cha mawachi tikhala ndi International Airport kuno. Tikamatha teremu yathuyi kaya wakhoti wanena kuti sojani kaya ndikamvetsetse bwino akuti non-term kaya chani kaya, koma ikamatha non-term imeneyi ndiye kuti university yatsopano kuno yamangidwa. Tikhalenso titamanga Mombera University ndi imene amayitchula dzina la mtundu umeneyo. Tikumvana kodi? Tifuna kuti kunoku tikhale ndi fully built referral hospital ndi masukulu ena watsopano kumpoto kuno zikhalepo zimenezi zokhazikika bwino osati za mahafu. Tikamatha teremu imeneyi ndiye kuti itu sinudziwa tanthauzo lake
kaya zikhala zakafolo zomwezi, kaya ku palamenti akaganizira zina muchadaganizira mu ena nkumakana. Tifuna misewu yonse, misewu imene inayenera kumangidwa kapena kuumbidwa pali pano itamalizika. Uja wanjako uja waitingeni uja waikwendeni koma soti ikepo umene wochoka kurumpi mpaka na kuchitipa. Tikumvana kodi? Chifukwa ngati sitichita zimenezi ndiye kuti anthu kumpoto azingoona ngati kopanda ntchito. Koma utaleko kunyika kuja monga kunyanja uko ndi malo awiri amene dziko lonse lapansi limadziwa kuti ku Malawi ngati pafunika kuti mukafikeko kwina mukafike kunyika, koma kulibe ni msewu omwe. Kunyanjaku uku masite wake siwokwanira pa standard yakuti anthu akhoza kumakhamuka kumadzaona nyanja yathu yokwangolayi. Tikonzekwe kumeneko. Ndiye kuti masite oyambira Karonga, Nkhata, umatsika Nkhotakota uko, Salima, then Mangochi, Lakeshore cities zitheka ka. Ena muganiza kuti sizingachitika, zitheka. Ena mudabwa tineneretu pano mtengo wa fetereza wa 4,495 kwacha ukhalapo ndithu kuti chimanga anthu musamagule. Fetereza 4,495 chimanga muzigula chochipa osati cha lero cha 20,000. Ayi, tati tufuna anthu azimva kukomatu osati kuwawa ya. Ndipo mukapanda kunditenga bwino, ndati mukapanda kunditenga bwino, mwina 4,495 yonso yachuluka. Ndingomalizisa kugwirizana ndi president ali umbuyo kuwa mwina mtengo tiganizirenso ufewereko. Tikuti tikufuna dziko lokomera ndani kodi? Ngati mmakamba zachitukuko simungakambe zachitukuko anthu asanadye. Ayi, amene alibe chakudya amagwira ntchito yokafuna chakudya, amene ali ndi chakudya amakagwira ntchito yotukula dziko. Tufuna tonse tikhale nkhani ya chakudya tathana nayo, tiyambe ntchito ya chitukuko kuno. Chakudyacho ndipo sinsima yokha, tufuna ndi ndiwo zake zomwe. Tikuti kudya katatu mama sana madzulo, osati kudya katatu ndenkhani kuno ndi uko iko madzana tinadya katatu. Ayi, tikuti deire. Chifukwa choti malamulo wa dziko lino amalola kuti ngati munthu wakhala president uli ndi mwayi woti ukhoza kupitiriza zaka zina zisanu. Chifukwa cha malamulo amenewo ine ndavomera kuti pa Malawi Congress Party akakumana pa August pano nkuvomereza kuti dzina langa likakhalenso pa ballot ine nkayima. Amene atsogole mu chaka cha 2020 ameneyo sazakhalanso presidential candidate mu chaka cha 2025, koma amene anali running mate mu chaka cha 2020 ndi amene azakhale presidential candidate mu chaka cha 2025. Izi zilimo mu agreement imeneyi, ndipo tinatero kuti agreement imeneyi tisayinirana kapena kuti mgwirizano umenewu ndi wa zaka 10, ndipo Dr. Chakwera ndine tisapotana kuti wina akhale president zaka 5 kenako winanso akhale president zaka 5. Ndimapempha
kuti ngati ena akuona kuti izi nzofunika kusintha, kukambiranako kukuyenera kuti kuchitike monga amene tinakambirana nthawi imene timapanga mgwirizano. Lero ndizochititsa manyazi, zomvetsa chisoni, zokhumudwitsa kuti tifuna tiyambe kutukwanizana, kunyozana, ena azipanga zokula mtima, kapena tiyambenso kugendana kumamenyana kumene pa zinthu zimene zinayamba mwamtendere. Tinapanga mgwirizano wathu wa UTM ndi MCP, ambiri amene ankalimbikitsa anali azibusa. Tikazafika tsiku lonena kuti m'Malawi muno tisiye kukhulupirira azibusa, ndiye tisiye kunena kuti ndi dziko loopa Mulungu, chifukwa azibusawo timanena kuti men of God. Mgwirizano wathu tinapanga kuchokera ku upangiri wa anthu azipembedzo.